con 30 en el cronómetro. Van muy bien. No se desesperen. Así que decimos 3, 2, 1, 0, ruido. Tienen 1 minuto con 30 en el cronómetro. Van muy bien. No se desesperen. Lo están haciendo muy bien, ¿eh? Es decir, que ya tienen 15,000 pesos. ¡Ole! Muy bien, fantástico. Se viene la parte más emocionante, chicos. ¿Cuál? Mi parte favorita porque es el patio. Es el reto más difícil. Sí, el más difícil, pero ahí pueden ganar mucho dinero. Déjenme decirles que hay mucho en juego. Y no se los hemos mostrado porque siempre es una sorpresa. Puede cambiar. Es como un camaleón el patio. Este último reto va por 30,000 pesos. Y se las venía haciendo de emoción. No les había explicado cómo iban a poder duplicar, pero ahora sí les voy a explicar cómo se duplica su dinero. Todo lo que lleven acumulado, incluyendo lo que ganen en la última prueba, se podrá duplicar si se quedan en la zona dorada. ¿Y cuál es la zona dorada? Todo lo que el señor ruidómetro marque entre el 10 y el 5. No está fácil, pero vale la pena intentarlo. ¿Están de acuerdo? Sí. Oye, por multiplicarlo. No, bueno, claro. Muy correcto. Doble. Arturo, tú me dijiste que estudiaste licenciado en negocios internacionales. Sí. Sí. Perfecto. Y También. ustedes se conocieron en la carrera, ¿verdad? Sí, en la ¿Quién carrera. era el más estudioso de todos? Obviamente yo. Ay, claro que no, era yo. Si yo te pasaba las tareas. ¡Ah! ¡Qué fuerte! Bueno, qué ¿quién fuerte. se graduó con el mejor promedio ya de cuates? Yo. No, yo. No, Fui fui yo. yo. Tú todavía ni tienes Siento el que le creo título. más a Odile. No, yo sí soy Team Arturo. Ah, muy Puede bien, ser. muy bien. Pero también, o sea, no sé, creo que los dos puede ser, pero sí le creo a Arturo que tenga buen promedio. Esto se está poniendo buenísimo, color de hormiga, porque están acumulando mucho dinero. Así que vámonos al patio para jugar Misión Incruzable.